Bueno, vamos a ver un poquito de corazón, circulación y ruidos cardíacos. Bien, bueno, la sangre llega a través de las venas cava superior e inferior hacia la aurícula derecha. La aurícula derecha llega al ventrículo derecho, sale hacia los pulmones a través de la arteria pulmonar para oxigenarse a través de la hematosis, vuelve por las venas pulmonares, aurícula izquierda, ventrículo izquierdo y luego sale por la aorta para oxigenar los tejidos del sistema. Bien. Vamos a tener lo que es el primer ruido cardíaco. El primer ruido cardíaco se va a estar dado, va a indicar lo que es el inicio de la sístole ventricular y va a estar dado por el cierre de las válvulas auriculoventriculares, es decir, tricúspide y mitral. Entonces, el silencio que hay entre R1 y R2 es lo que se denomina sístole. Ahora vamos a hablar de R2. Ese es un ruido fisiológico, bien, siempre fisiológico. Bueno, pasa esto, se cierran las válvulas, se eyecta la sangre hacia la arteria pulmonar, en este caso hacia la válvula, hacia la aorta. Después vamos a tener lo que es la diástole, que es R2, que es el llenado de las cavidades del corazón. Bien, primero es una fase de eyección, que es la sístole, ahora viene la fase de llenado. R2 se da por el cierre de las válvulas sigmoides, es decir, la válvula pulmonar y la válvula aórtica. Voy a poner el pincel acá para que se vea mejor. No. El lápiz. Bueno, el lápiz creo que se ve mejor. Se da por el cierre de las válvulas sigmoides y este segundo ruido se puede desdoblar en dos, que es lo que se llama desdoblamiento fisiológico, porque se da. Generalmente se escucha en inspiración, porque si no es difícil separarlos. Entonces, ¿por qué en inspiración? Porque se crea con la expansión del tórax al inspirar una presión negativa. Esa presión negativa hace que llegue más sangre hacia las cavidades derechas, aurícula, ventrículo, y por lo tanto va a tardar más en cerrarse la válvula pulmonar. O sea, normalmente se cierra primero la aórtica y luego se escucha la pulmonar. Bueno, lo que crea el retraso es que va a haber un mayor volumen de sangre que eyectar, entonces va a crear ese retardo que permite oírlo con el estetoscopio. Bueno, eso con respecto al segundo ruido. Bien, y va a ser un ciclo. Primer ruido, segundo ruido. Espera que le abro la gata a la puerta. Ahí está, listo, ya le abrí la puerta. Bueno, y después vamos a tener lo que otros ruidos que pueden aparecer, que es el tercer ruido. El tercer ruido puede ser fisiológico o patológico. Fisiológico va a ser en niños, embarazadas, pero ya en personas más mayores, superando los 30 años, puede ser patológico. ¿Por qué puede ser fisiológico en niños y embarazadas, jóvenes y todo eso? Porque estas personas van a tener un mayor gasto cardíaco. Hay que recordar que el gasto cardíaco es el volumen de sangre eyectado por minuto. Voy a poner el pincel mejor. Es el volumen de sangre eyectado por minuto, ¿bien? Y va a depender de lo que es el volumen sistólico, o sea, el volumen eyectado por cada contracción, y la frecuencia cardíaca. Eso es lo que te da lo que es el gasto cardíaco. Entonces, bueno, estas personas van a tener un mayor gasto cardíaco, por lo tanto la sangre va a circular mucho más rápido y va a distender las paredes del corazón, y es lo que vamos a escuchar como tercer ruido. Y patológico puede ser básicamente, por ejemplo, en mayores de 30, 35 años, personas que tengan una insuficiencia valvular, una miocardiopatía dilatada. Y podemos dar un ejemplo. Acá, por ejemplo, patológico, imagínense, la sangre llega, sale arteria pulmonar, vuelve por las venas pulmonares y supongamos que tenemos una insuficiencia acá en la válvula mitral. Entonces, fisiológico sería normal que llegue hacia la aurícula izquierda y ventrículo izquierdo y luego sea eyectado. ¿Qué pasa? Como esta válvula acá es incompetente, la aurícula izquierda va a recibir sangre también de lo que es el ventrículo izquierdo y va a recibir también de las venas pulmonares. Esto va a crear una sobrecarga y cuando se produce la apertura
de la válvula mitral va a sobrecargar el ventrículo izquierdo distendiéndolo. Bien, y es lo que vamos a escuchar como tercer ruido. O sea, el tercer ruido puede ser patológico o fisiológico. Después vamos a tener un cuarto ruido. Ahí esto también se denomina, como es en la fase de llenado rápido, el tercer ruido, también se denomina protodiastólico. O sea, que es al inicio de la diástole, que es una fase pasiva que se da por diferencia de presiones. O sea, la sangre llega al ventrículo por diferencia de presiones, pasiva. En cambio, lo que es R4 es telediastólico, o sea, es siempre patológico R4. Vamos a ponerlo. Es antes de R1, siempre antes de R1. ¿Y por qué es patológico? Bueno, básicamente lo que pasa es que imagínense que acá tengo una estenosis de la válvula aórtica o una hipertensión arterial que hace que las paredes de los vasos, por ejemplo la aorta, no puedan distenderse. Esto hace que el corazón trabaje mucho más. El ventrículo izquierdo tiene que hacer mucha fuerza para inyectar la sangre. Y es lo que genera el cuarto ruido. Por ejemplo, personas que tienen hipertrofia, una miocardiopatía hipertrófica, una estenosis valvular, como acá hemos dicho, de la válvula aórtica, o bien hipertensión crónica, que hace que haya una resistencia constante de los tejidos. Hay que acordarse que la resistencia que genera la aorta a la eyección de la sangre es de 80 milímetros por mercurio. Esto puede subir y hacer que trabaje mucho más el corazón. Por eso, básicamente el cuarto siempre va a ser patológico. Y bueno, ¿y esto cómo se oculta? Siempre el paciente va a tener que estar en decúbito lateral izquierdo para acercar el corazón más hacia las paredes torácicas, hacia el ventrículo izquierdo, hacia la pared torácica, y sea mucho más fácil la auscultación. Y creo que de ruidos no me olvido nada. Bueno, el cuarto ruido se da por el llenado activo del ventrículo, por la contracción auricular. O sea, se contrae la aurícula y se llena. Habíamos dicho que en R3 era pasivo, que era telediastólico. R4 es, perdón, R3 es protodiastólico, tanto el llenado es pasivo, y R4 es activo, o sea, por la contracción de la aurícula. Y básicamente eso es todo sobre los ruidos. El cierre de las válvulas auriculoventriculares se puede ocultar en el ápex del corazón. Acuérdense que está en el quinto espacio intercostal, la línea media clavicular. Después tenemos el cierre de las válvulas aórtica y pulmonar, de las sigmoidias, en la base del corazón se puede ocultar. Y bueno, eso es básicamente los ruidos. Espero que se haya entendido.